Yng gyntaf ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf, Jerry. Ar am. Iawn, awdurdodol iawn heddiw. Ia, sy'n rwyt ti? Da iawn, da wir. Dal i gredu, ia? Dal i gredu. Dal i gredu. Ond dwi'n pwynt, ti dal i ddweud yn ceisio dysgu da. Dwi'n gobeithio bod ti'n dysgu rhywfaint. Dwi'n misio ymddangos yn hyn. Dwi wedi cael ambell un yn cysylltu'n ddiweddar, dyn ni gwir. Arholiad swn ti am sefyll arholiad lefel A Gymraeg ar ôl y gyfres arbennig ar gyfer pobl sy'n studio Cymraeg lefel A. Yr ateb yw na. Yr ateb ydy na. Ond rwydro, eitha Pennod arbennig dolyg, wedi rhoi rhyw arholiad â chdi. Ond ti'n dysgu rhywbeth? Dwi'n gobeithio. Ond a rhaid fi ddweud, dwi wedi dysgu lot fawr am yr antilwtwyr. Lot fawr iawn, Jerry, am yr antilwtwyr. Ond dysgu dipyn am Pantycelyn a hefyd o. O rwan, dyn ni dal yn y 19fed ganrif. Reit. Ond dyn ni unwaith eto'n amlygu amrwywaith barddoniaeth Gymraeg y cyfnod. Dyn ni am drafod beirdd. Gwahanol iawn, da. Sef cylch y Morrisiaid. Morrisiaid Môn a'i cylch. O, ti'n ma be? Mae hwn yn... I fi, mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol, achos dwi'n gyfarwydd â sôn am y cylch, dwi'n gyfarwydd â enw rwy'n fel Goronwy Owen, sydd, os dwi'n dall yn iawn, gysylltiedig efo'r cylch. Ond rhaid i fi gyfadda, doedd hwn ddim yn rhywbeth... Dwi wedi clywed... hogyn o Sir Fôn, Morrisiaid Môn. Dwi'n cofio clywed dim byd o gwbl amdano nhw'n ysgol. Dim sill. So mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol. Dwy Llanfihangel. Ia, felly, ond dwi'n llythrenol... Dyna hyd a lled fy ngwybodaeth. O, na fel, wel, ti am ddysgu wan. A ddau gallu pasio arholiad. Mae'n dweud, buckle your seatbelt. Reit, oce ta. Dyma'r un am daflu iddo fo. Iawn ta, pan ysam gylch y Morrisiaid, mae'n swnio'n ffurfio, ysam grŵp o bobl oedd yn napar i gilydd, yn ganolg yr cylch, mae'r brodyr eu hunain, Morrisiaid Môn, pedwar brawd, 3 mewn gwirionedd sy'n cael sylw. Mae'n y bedwar, mi oedd yn y bedwar. A'i cyfeillion llenyddol, grŵp o Gymru llengar, lle da. Ar y cyfa o Sir Fôn, ond mi oedd Ieuan Morris di teithio dipyn ar Richard Morris, di mynd i Lundain, lle... Ti'n beth, da ni bobl Sir Fôn yn gallu teithio sti? Yn croesi fennau weithiau, Da ni yn croesi weithiau, sti. Dwi'n licio'r syndod yn dylais di bod na rwy'n o Sir Fôn wedi mynd i'r rwla, ti'n hoffi ar o Sir Fôn, mae gen i lot fawr o deulu yng Nghyfradd yn Sir Fôn, ond mae'n wisio yn hoffi sôn am bobl yn Ynys Môn. O bosib o gen ti bwynt. O bosib o gen ti bwynt. Mi oedd y cylch yn ehangu, wedi ehangu, wedi ymestyn i Geredigion hefyd. O, waw. Cosmopolitan go iawn. A'r Llundain, fel na ni drafod lli. Reit, felly pwy oedd yno da? Wel, ni ddechrau gyda'r brodyr Morris eu hunan, Ieuan Morris. Yr hynna o'r brodyr Morris da. Ac doedd ddim drefn felly da, ond dwi'n licio ei weld o fel arweinydd anffurfiol, fodd yn arwain yr agenda i ryw raddau, i ryw raddau, hynna. Ac oedd o'n ddyn rhyfeddol da. Wedi enni ar ddechrau ganrif, 1700, di marw wedyn yn 1765. Oedd o'n ysgolhaig, oedd o'n ddyn amlweddog iawn, oedd o'n ysgolhaig, ymchwilydd heb i ail. Mae yna sawl cymeriad felly yn y ganrif hon, tua diwedd y ganrif, fyddwn ni'n cyfarfod â Iolo Morganwg, oedd hefyd yn astudio hen lawysgrifa, ond o Ieuan Morris a'i gyfeillion, a'i frodyr yn chwilio am hen lawysgrifa Cymraeg, yn astudio trysora llenyddol Cymraeg, y gorffennol, yn ceisio gofodi safona, y gorffennol, ac yn y blaen. Oedd yn hynafieithydd yn astudio olion archeolegol, pob math o bethau. Oedd yn fardd, ac oedd yn fardd amrwyo iawn. Cofiwch yn ei sôn wrth drafod Pantycelyn, bod Pantycelyn wedi cefnu yn gyfan gwbl ar y gynghanedd ar Mesur y Caeth. Wel, mi oedd Ieuan Morris yn cyfansoddi cerddi rhydd a cherddi caeth, cerddi ar y Mesur y Rhydd, a hefyd oedd yn gallu sgwennu cywydda da iawn a cymuneddu de. So ddiddorol, amrwyo iawn rhan hynna, ac yn mynd i'r afel arychwant o themau. Oedd o'n llunio mapiau, rhai o'r mapiau proffesiynol cyntaf o Gymru, wedig arfordir Cymru. So, oedd o'n dipyn wyddonydd, i lunio map yn yr adeg yna, oedd angen mesur a defnyddio mathematig i weithio allan.
Ac oedd o hefyd yn argraffydd. Dyna un o'r themau sydd yn rhedeg trwy'r gyfres yma, so am dwf y wasg argraffu Gymraeg. Wel, mi oedd o'n argraffydd yn wreiddio yn 1732. Ddechreuodd osod i wasgraffu yn Llanfihangel y Medd, ble pwysig iawn, a wedyn mi symudodd i gair gybi, di cael swydd yna, felly yna dechrau cyhoeddi yng Nghaergybi o 1735 ymlaen, felly canolfannau cyhoeddi bach yn Ynys Môn. So, mae yna lot fawr yn mynd ymlaen yn fyna. Ti'n meddwl am y cyfnod yma, dyma gyfnod lle mae'r wladwriaeth, teyrnas gyfunol, Prydain Fawr ac Iwerddon yn cael ei ffurfio, 1777 mae'r Alban yn dod i fewn. A mi oedd gen y Morrisiaid gysylltu'r agos ar llynges Brydeinig. A diwydiant Morwrol yn gyffredinol, de. Gweithio'n swyddfa'r tolla yng Nghaergybi, de. A be fydda'r dylanwadau allanol ar hyn? So, be fydda'r cymhelliad i fynd i balu drwy hen lawysgrifau a gweld y gwerth yn Wel, dwi'n meddwl, mae'n gwestiwn da iawn, dweud i gwir. Mae rhaid priodoli peth o hynny i natur unigolyn a diddordeb yn bethau felly, ti'n bod. Ond hefyd, o ran be oedd beirdd Saesneg yn y cyfnod, oes clasuriaeth, da? Oedd beirdd Cymraeg yn trio amlygu clasuriaeth o ran trio sgwennu barddoniaeth Saesneg gyfoes a oedd yn ymgorffori rhinweddau'r hen feirdd Lladin o'r hen oes glasurol, de. Ac yn enwedig Awgwstiniaeth, llenyddiaeth Ladin o gyfnod Awgwstyn, de. To be oedd llyfr cyntaf Saunders Lewis? Am the Welsh Augustinians. A School of Welsh School of Welsh Augustinians. Wel, be oedd Saunders Lewis yn Saesneg yn galw a School of Welsh Augustinians, dwi'n alw yn gylch y Morrisiaid. Ond yn hytrach na trio sgwennu barddoniaeth Gymraeg gyfoes oedd yn ymgorffori elfennau o'r rhinweddau'r hen draddodiad barddol Lladin, oedd o'n ceisio agafodi'r hen draddodiad Cymraeg. Mae yna awgwstaniaeth ar waith, er enghraifft, pan ni'n studio'r gerddi caeth Goronwy Owen, na ni drafod hynny eto. Felly, ond sawl cymhelliad dwi'n meddwl, ond hanes hefyd, mi oedd, pan ddechreuodd ei wasg argraffu yng Nghaergybi, Lewis Morris mi gyhoeddodd rhywbeth o'r enw Tlysau'r Hen Oesoedd yn 1735. Mae'n pamffletyn bach, llyfryn bach o gyhoeddi'r idio, ond mae'n ymddangos fel rhifyn cyntaf cylchgrawn, fel pe bain bwriadu gyhoeddi cylchgrawn o'r enw Tlysau'r Hen Oesoedd. Mi fethodd oedd yn anodd, be bynnag, mae'n yr un rhifyn sy'n yna. Ond fel mae'r teitl yn grymu, Tlysa, Tlysa Trysora llenyddol, yr hen oesoedd yn ail gyflwyno tameidio o hen lenyddiaeth Gymraeg oedd wedi cael hyd iddyn nhw mewn llawysgrifau ac yn ei cyhoeddi. Defnyddio cyfrwng newydd o wasg argraffu i'w cyhoeddi. Mae hwn mor ddiddorol i gymharu efo'r dathon ni drafod Williams Pant Celyn a yr argraff o'n i'n ei gael yn gamnau yn gymwys o bod nhw'n cychwyn o'r cychwyn bron iawn. Ie, wedi cael anwybyddu ar hen draddodiad yn gyfan gwbl. So dyna fo. Holl bwm. Da ni'n mynd i wneud hyn i gyd yn hollol wahanol. A mae hwn yn i'r gwrthwyneb diddorol. Yn ceisio gwneud rhinweddau llenyddiaeth Gymraeg y gorffennol yn berthnasol o'r newydd mewn oes newydd. Gwrthwyneb yn gyfan gwbl i Pant Celyn. So diddorol. So Lewis Morris, na i ddod nôl ato fo, nes ymlaen, am wedyn y brawd nesa, Richard Morris, o 2 flynedd yn iau, da? Enw gogleddol da, Richard Ieuan o Sir Fôn. Hollol, oedd o'n fardd. Da chi'n cael dweud Richard gyda llaw, da chi'n dweud Richard. Oedd o'n fardd hefyd, pan oedd o'n ifanc iawn, mi sgwynnodd o gerddi. Na i jyst allan rhyw bennis sgwynnodd o pan oedd o'n ifanc iawn. Teitl y gerddi yw Gŵr ifanc i'w gariad, da. Hyrraedd sydd ar fy nghalon i ar dŵr yn llu am llygaid, am fy ngwen bu'n eiraid wych, yr hon i'w drych y drychiad. Pegawn gwmni blodau'r tes, gwnawn eilwaith gynnas ganiad. Felly canu serth, pan oedd o'n ifanc. A wedyn mi gefnodd i raddau'r bethau felly. Mi ath i Llundain, oedd yn gweithio o'r cysylltiad y swyddfa'r llynges. Brydeinig yn Llundain, Ac oedd o'n un o'r rhai ath ati i sefydlu Cymdeithas y Cymrodorion yn Llundain yn y flwyddyn 1751, da. Yn o'r bwysig iawn, na ni drafod yn y gyfres yma, os biwch iach, tair cyfres Gymreig Lundeinig, dyma'r gynton hwnnw, y Cymrodorion, wedyn y Gwyneddigion, a wedyn y Cymreigyddion, da. So Cymru Llundain yn dechrau mynd yn bwysig iawn, da. Ac mi oedd o'n sgwennu rhywbeth yma, mae yna un gerdd gyda fo,
arwyrau'n Cymdeithas y Cymrodorion, rhyw gerdd yn canmol y Cymrodorion, gan gymryd y gair awyrau'n o ganu beirdd y tywysogion, rhyw sy'n cofio bell yn ôl yn Pennod 15 y gyfres gyntaf neu bwyd felly. Byddai'n sôn am feirdd y tywysogion yn canu mawl i dywysogion Cymru lle, ac yn canu weithiau cerdd o fawl arbennig arwyrau'n yn golygu dyrchafu, cadarnhau bod y tywysog neu'r brenin wedi ddyrchafu'r lle. Ond dyma fo'n yn defnyddio'r gair canol-oesol hwnnw o'r ganmol y gymdeithas newydd oedd wedi helpu sefydlu datganaf, heiaf son, y dŵr wych Gymrodorion mae'n dechrau rhywbeth felly'n canmol. Ti'n gallu gweld pobl Saunders Lewis o diddordeb yn y criw yma? Oedd o'n ymhel â chyhoeddi Cymraeg, oedd o'n ymhel â chyhoeddi argraffiad newydd o'r Beibl Cymraeg, hefyd argraffiad o'r llyfr gweddi gyffredin, felly eglwyswyr nhw, fel ein antelwtwyr ni, ac yn groes i Pantycelyn y Methodistiaid, eglwyswyr ceidwadol o ran crefydd, felly cyhoeddi'r Beibl a llyfr gweddi gyffredin 1746 a 1752, felly mi oedd Richard Morris yn ymhel yn ymarferol a cyhoeddi llyfrau Cymraeg pwysig, ond pan oedd o'n ifanc iawn, i fi yn bersonol rhan fy nyddordebau i, dyna'r peth mwyaf ddiddorol nath o i radda. Pan oedd o'n ifanc iawn yn ei arddegau yn Sir Fôn, nath o gasglu caneuon gwerin Cymraeg yn Sir Fôn. A mae yna lawysgrif wedi gwrs, lawysgrif Richard Morris, sy'n un o'r cofnodion gorau sydd gyda ni o ganeuon gwerin o'r cyfnod hynna. Ac wedyn fel y pennill nes i ddallan oedd yn efelychu math yno gan i gwerin o un. So cymeriad diddorol iawn o ran hynna. Reit, wedyn y ddau frawd fenga, William Morris a Siôn Morris. Siôn oedd y fenga, fi farw'n ifanc yn 7 oed yn 1740, ath yr môr yn ifanc yn fwrwr ar long rhyfal yn y Llynges Brydeinig. Ond oedd yn fardd, mae yna englynion gyda fod i groes, yn y fardd, ddim yn gwybod gymaint amdano fod. Wedyn William Morris, gafodd ei eni yn 1705, oedd o hefyd yn fardd, oedd yn gweithio yn y dollfa yng Nghaergybi, oedd yn casglu llawysgrifau hefyd. O William Morris hefyd yn dipyn o giw gwyddonydd, oedd yn astudio planhigion a meddyginiaeth yn ei llysiau gyda'r blaen. Felly diddordebau amrywiol iawn. Ond hefyd, ti mewn cyfnod hefyd adeg yma yn y 19th ganrif, lle fydda dynion eang i dysg ddim jyst yn canolbwyntio ar lenyddiaeth, fysa ti'n dipyn o wyddonydd, yn dipyn o naturiaethwr, yn dipyn o brydyr. Wel, hollol. Wel, yn wedi pobl fel fy hyn, de. So, mae'r syniad mae'r arbenigo mawr sydd ganddo ni erbyn hyn. Mae'n wahanol iawn. Ond hefyd, oedd o'n dod o deulu eitha cefnog, de, mewn ffordd. Felly cael moddion i wneud hynna, a di cael swyddi da wedyn, de, ti'n fawr. Felly, ti'n fawr, hwyd fel antelwtwyr, oedd nhw'n gweithio'n galad, Ellis y Cowper, yn gweithio Cowper yn sgwennu antelwtia i ategu incwm ac yn y blaen. A wedyn arwydd y cad Caergybi am hynny oedd bod o wedyn yn yr drws i Werddon ar gyfer y wladwriaeth Brydeinig. A'r byd ti hwnt i raddau, ar ran llongad, yn union. Felly dyna'r brodyr Morris wedyn o ran i cyfeillion a'i cydnabod yn y cylch fel Evans neu Ieuan Fardd, tipyn yn iau, gyda ei eni yn 1703, tipyn yn iau, tipyn o protégé i Lewis Morris, oedd o'n fardd da iawn, eith o'n dipyn o alcoholic mae'n debyg, ac yn ysgolhaig da iawn. A'r gais Lewis Morris ath o i chwilota mewn llyfrgelloedd yn Lloegr, gan gynnwys Rhydychan a falle, a mae'n debyg fo ddath o hyd, fo nath ail ddarganfod llyfr y Neirin gyda Godolfin. Felly, mae'n eitha cool, dydi? Helfwch mewn cilfach yn Lloegr. Felly, os ydych chi'n mwynhau llenyddiaeth ganol-oesol, mae arnoch chi ddyled i Ieuan Fardd a Morrisiaid am ail ddarganfod y Godolfin. Ac da ni drafod hyn, ond mi oedd y Morrisiaid a'i cyfeillion yn sgwennu lot o lythyrau. Mae yna lwyth, mae yna ganoedd o lythyrau gyda nhw wedi goroesi. A pan mae Evans, Ieuan Fardd yn ddarganfod y Godolfin. Mae'n rhywun gyffro, a Lewis Morris a Richard Wyn Jones yn meddwl bod nhw wedi cael hyd i fatha epic, oedd nhw eisiau cael epic arwr gerdd Gymraeg, a dim yn nhw yn ei gael o, wych, cyffro, cyffro gwych iawn. Oedd o'n ddysgiedig iawn Evans, Ieuan Fardd, yn cyfansoddi barddoniaeth mewn tair iaith Cymraeg, Saesneg a Lladin, y gyfrol gyhoeddwyd 1764, Some Specimens of the Poetry of the Ancient Welsh Bards, y fe waith, ac yn y blaen. Cymeriad diddorol iawn a phwysig. Wedyn ti wedi i enwi yn barod, Goronwy Owen, eto tipyn yn iau, gafodd ei enwi 1723, hefyd o Sir Fôn, yn anad neb, Goronwy Owen lwyddodd i
wireddu uchelgais y Morrisiaid eu cylch o ran esthetig, Augustinaidd, sgwennu barddoniaeth gain yn ymgorffori. Na ni drafod hynny mewn pennod arall. So'n ymgorffori rhai o'r rhinweddau tybiedig, yr hen farddoniaeth. Hen farddoniaeth Gymraeg, ond hefyd barddoniaeth glasurol o gyfnod Augustin. Yn ddiddorol, mae'n fardd pwysig iawn. Mi gafodd Goronwy Owen ddylanwad mawr ar feirdd caeth y ganrif wedyn. Pan dyn ni'n gweld y mudiad ysteddfodol yn dechrau magu stem yn y ganrif nesaf, 415, o ran cystadlaethau i gyfansoddi awdla a chywyddau. Dyn ni'n gweld, canu caeth Goronwy Owen oedd y meincnod mewn ffordd, safon i'n gyda'r ato fo. So bwysig e. Na ni drafod o eto. Da ni'n dod nôl ato fo. Na ni dod nôl ato fo. Mae'n gymryd pwysig iawn. Felly, llythyr a Morrisiaid, a mae'n ddoniol ofnadwy de. Sut bod nhw wedi cael eu cadw, Jerry? Wel, oedden nhw'n cadw llythyrau hynna'n? Oedden nhw'n ymwybodol arwyddocad be oedden nhw'n neud? Wel, oedden. Ac cofia, oedden pobl fwy cefnog yn y cyfnod ar draws Ewrop, mi oedd pobl yn aml yn cadw llythyrau ac wrth anfon llythyr yn gwneud copi i gadw hefyd. So weithio gyda ddau gopi gan yr sgwenwr ar un a dderbyn o. So'n fwy o siawns o lythyrau. Mae'n gandd o'n mae'n ddiddorol iawn. Mae nhw'n facaronic, testyn macaronic. Atgoffa fi beth i hyn wan. Mae'n defnyddio dwy iaith, Ond heddiw, pan ydyn nhw'n symud dwyieithog, yn fatha dogfenna ffurfiol oherwydd deddfwriaeth yng Nghymru, mae'n gorfod bod yn dwyieithog, mae'n fersiwn cyfa Saesneg, a fersiwn Cymraeg. Dwi wedi plethu drwy gilydd. Fel meddwl posta, macaroni, pollen o bosta, noodles yn gweud trwy gilydd. So macaroni, pan ydych chi'n yn lle cyfieithu air am air, ydych chi'n cymysgu'r ddwy iaith. Felly maen nhw'n sgwennu yn Saesneg. Llediad. Llediad. A fel, tamad o un yma, I presume you've heard from Brother Lewis ere now. He's still, he's still upon the coast of Sarn Batrig. I had a line from him about a week ago. He was well, mentioned to have had a letter from you, but not a word of more. I fancy he has gone to meet him bellach. Y cyngrair y soniais amdano wnaeth bagad o fibion Belial, a mae'n debyg y glwach yn sôn amdano pan ydoedd yn Llundain, yn cybysgu Gymraeg a Saesneg fel ac yn ffraith ac yn ddiddorol. Cynnwys lot. A oes na rhyw eglurhad o'r pam ffeirio iaith brawddeg am frawddeg bron iawn, neu hyd yn nghanol brawddeg? Chwarae, dwi'n meddwl, oedden nhw'n ddysgiedig, nhw'n mwynhau defnyddio a dangos i Saesneg crans, ac yn cael hwyl o'r Saesneg, ond hefyd yn mwynhau sgwennu ni mamiaeth hefyd, Jyst gwneud beth o'n eisiau. Da ni'n gweld unrhyw arwydd Dwi ddim wedi gwneud astudiaeth fan o'r llythyr am na bobl eraill wedi gwneud, a dwi'n siŵr bod sy'n ddiddorol gweld, heddiw mae ieithigwyr yn maes sosiaethyddiaeth yn astudio be mae'n alw'n code switching. So mae pobl yn newid o neilliaeth y llall o fewn i frawddeg sy'n digwydd trwy'r amser yn Gymraeg efo pobl yn rhoi talpio Saesneg ganol brawddeg Gymraeg, Ac sydd o'r astudio'r llythyr a gweld os na rhyw trigger, rhyw bwnc penodol sy'n newid. Weithiau, fel enghraifft, ddedais i bod Ieuan Fardd yn mynd yn bach o alcoholic oedd Goronwy Owen hefyd yn gorofod. A Lewis Morris, dwi'n meddwl, Lewis yn sgwennu ar Richard Lewis, a wedi gweld Goronwy Owen mewn cyfarfod o gymdeithas y Cymrodorion yn Llundain. Mae'n sgwennu yn Saesneg, oedd Gronw yna, neu Gronw ddi, neu Gronwy. Yn sgwennu'n Saesneg wedi meddwi fel llo, mae'n dweud yn Gymraeg. So weithiau rhyw ymadrodd idiomatic Cymraeg yn dod mewn, a rhywbeth o felly. So rhyw'n gymysgedd felly, ond weithiau mae'n creu hiwmor yn newid o'n naill iaith yr llall hefyd. Ond diddorol iawn. Felly, lle iawn Iwan, mae'n lot i'w drafod, gwahanol gymeriadau. O ran barddoniaeth Lewis Morris, o'r brodyr Morris ei hunan, Dwi'n Lewis Morris oedd y bardd gorau, y bardd pwysica, dwi'n meddwl. Ond na ni graffu ar... na ni ddechrau gyda un o gerddi rhydd Lewis Morris, Caniad y Gog i Feirionnydd. Oedd o'n teithio dipyn, ac yn hoff iawn o'n weld a chartrefu dwylledig yn Meirionnydd. Felly, na ni ddechrau chydig o'r gerddi yn dathlu ac yn dyrchafu y profiad ac yn swm y croeso gafodd yn Meirionnydd. Awelais dan y ser o lawnder glewder gwledydd, o gwrw da a gwyr i'w drin, a gwyn ar fin afonydd,
gorau bir a gorau bwyd a rannwyd i feirionnydd. Ie, so mwynhau hi'n dydyn. Mae'n cael croeso, mae'n cael y cwrw a gwyn, ond mae'n cael dywylliant hefyd fel ti'n gweld yn y... Da ydyw'r gwaith rhaid dweud y gwir ar fryniau Sir Feirionnydd. Golwg oer o'r gwyl a gawn, mae hi eto'n llawn llawenydd. Pwy ddisgwyliau canau cog mewn mawnog yn y mynydd. Ie, dwi'n mawnog yn gwmpas tros fynydd ac yn y blaen, de. Ie. Ti eisiau fi ddal ati? Ie, pan lai. Mwyn yw telyn o fewn tŷ lle byddo teulu dedwydd. Pawb a'i bennill yn ei gwrs, heb sôn am bwrs y cybydd. Mwyn y can oedd eitir tân, morynion glân Meirionnydd. Na fo. So dywylliant hefyd de, ti'n bod yn clywed y delyn o fewn y tŷ fy mynd, y delyn yn cael ei chanu lle. Pobl yn, pawb a'i bennill yn ei gwrs, pawb yn canu penillion i gyfeiliant y delyn. Heb sôn am bwrs y cybydd, pawb yn heilioni felly. Mwyn y can oedd eitir tân, morynion glân Meirionnydd. Bod fy nghorff mewn hufen byd yn rhodio hyd y gwledydd, yn cael pleser môr a thir, ni chafn wir mor llonydd, myned adra i mi sy'n rhaid, mae'r enaid Meirionnydd. Ie, hyfryd de. Mae'n hyfryd ydy. Ti'n bod pobl Meirionnydd yn hoffio. Yn dotio. Gan un o... Gan un o wyr mawr Ynys Môn. Chwarae teg. Ie, wedyn beth arall dwi'n rhoi ydych chi'n... Ti di reid... Na fo, yn falwen, reit, ie. Da chi'n gallu gweld faint o baratoi gofalus sy'n ar y podlediad yma. Dim llawn o amser. Lewis Morris, gyrru'r falwen yn gened at Mr William Bulclay Bryndyn. Reit, so, dyn ni trafod cerdd wahanol iawn. Cerdd rydd oedd Ceniad y Gog y Meirionnydd. Dyma gywydd, un o'r hen fysyr y caeth. Lewis Morris. Wedi meistroli'r gynghanedd ar air mesur y caeth. Ac ydy hwn yn beth da ni arbenigwyr ar Llanedd Cymraeg ar o'n gerdd llatau? Ydy, da iawn. Ti wedi dysgu rhywbeth, ti'n meddwl? O'r diwedd. Rhaid ti roi gorau dweud ceisio dysgu. Ti wedi dysgu yr union, cerdd llatau. Cywydd llatau. Cywydd llatau. Yr union. Ddechrau oes y cywydd gyda. Y cywyddwr enwog cynta. O, Dafydd ap Gwilym. Yr union, cywydd a llatau. A wedyn, so ti'n gyrru rhyw gradur i ddanfon neges y trwy'n arall. Ac i gariad reiddiol, yn ebyn hyn cyfeillio. Dwi'n meddwl, wrth gwrs, ti eisiau fi feddwl am Dafydd ap Gwilym, dwi'n meddwl am y gath yn mynd ar draws Meirionnydd. Gyda Puss in Boots yn dyna ti. Ond da ni efo malwan, dwi'n licio malwan. So mae'n elfen hwyliog dychan o lyman gyda'i malwan, achos dwi'n amlwg, malwan ddim yn teidio yn gyflym. Ond yn gennym ti'n gyfaill William Buckley, dyn ni trafod William Buckley, oedd yn dyfrio'r Antelwt ac un, felly na fo, o Bryndyn, ger Llanfihangel Ynys Môn, ac na ni drafod chydig o gerdd, ond beth sy'n wych da, da chi'n gallu nodi'r llefydd mae'n enwi, a mapio taith y falwen, yr holl ffordd o Gaergybi i Llanfihangel, mae'n ddonol iawn. Dipyn o siwrnau falwen. Ond fel dyn ni... Ond gan ddilyn convensioner cywydd llatau canoloesol, mae'n dechrau trwy cyfarch y ddarpar negesydd, y ddarpar latau, ac i ni ganmol yn ceisio i ddarbwyllo i fynd ar ei neges. Y falwen dor felen fai, mawrwych frenhines muriau. Wych dyn ni. Pa fodd yr wyd ferch lwydfrech, y globen a'r gragen grech, ag i ba lan ar gwbl led, meinir yr wyt yn myned. Ie, felly yr iaith ganolus o meinir a dorfelen fai, rhag enw hynafol na, canolus o mai, fy nhorfelen, tor bola, felly. Bol melyn. Bol felyn, hollol da. A brenhines muriau, dyn ni. Mae hwnna, ffantastig. Mawrwych brenhines muriau, ffantastig. Ie, wych. Felly ni hannerch, a wedyn ddyfyniad arall. Da falwen diau fawlair, a mae it ben mwyaren mair. Dos genad wyw das ginion, fy neges pen malwen mon. Dos trwy lasinwen heno, byn rhwydd neu i ryd pen ro. Cai ar weled alaw, afon hell ar dreithell draw. Ie, sy'n bach o'r lasinwen, rhyd benro, alaw, mae'n wych, yr holl ffordd i Llanfihangel, mae'n ddoniol iawn. Gwrando y falwen groendew, nath brywio'r haf na rhew, dos nes i'r cnesrwydd, i'r adael gled rhed yn rhwydd. Gwylia'r garddwr,
gŵr y god, milwr a gelyn malwod. Ei thad bydd beunydd lle bon yn bwys dan ei bys gwynion. Gwych, dyna ni. O, ffantastig, dwi'n licio hwnna. Gwylia'r garddwr, gŵr y god, milwr a gelyn malwod. Ie, wych, dyna ni. Fel y gerdd, ti'n hoffi gymaint o'r ail gyfres, cerdd Roland Fychan yn gyrru'r gath fel Puss in Boots a draws Sifirionydd i'r milwyr brenhinol dan warcher yn Casau Hylcha ac yn ei gwylio chi lle mae'na seneddwyr ac yn y blaen. Mae'r milwr, ond mae'r falwan yn gorau gwylio'r garddwyr. Ie, gelyn malwod, wrth gwrs. Gelyn malwod, ffantastig. Mae'n cael lot o hwyl yn ydyn. Mi sgwynnodd Lewis Morris gerddi dyfrifo iawn, cerddi crefyddol. Mae gen fo un gall y gofal, sy'n rhyw gerdd dros siadl yn disgrifio dringo allt fel mynd trwy fywyd a trio cyrraedd y nefoedd a rhywbeth. So, pob math o beth ond cael hwyl hefyd. Ond beth sy'n haro i fan hyn, Jared, da ni wedi cael, yn yr ail gyfres, da ni wedi cyrraedd y drydydd gyfres, da ni wedi bod yn siarad am methodistiaid, da ni wedi gwneud y baledi yr almanacwyr. Oeddech chdi'n ffeindio adleisio o'r hen draddodiad canol-oesoedd yn rhai o'r pethau'r almanacwyr. Ond dyma ni, mae hwn yn, da ni nôl... Da ni nôl hefo'r traddodiad. Yn gwbl fwriadol. Mae wedi bod yn studio llawysgrifau sy'n cynnwys cywyddau canol-oesol. So mae hwn yn llawer iawn mewn cyfarwydd i fi rwan. Gan bod ti wedi studio llenyddiaeth canol-oesol. Gan bod wedi... Ti'n hyddysg yn y pethau yma fan. Swn i'n mynd yna, ond di hwn, oedd y methodistiaid yn rhywbeth gwahanol, y baledwyr yn rhywbeth gwahanol. Do'n am llawer o'r adleisia'r stwff yma hyd yn oed yn yr almanacwyr. Dyma ni, dwi'n gwybod lle dwi rwan. Mae hwn yn gyfarwydd. O, traddodiad. Yn union. Ac yn gwneud y traddodiad yn berthnasol o'r newydd mewn oes newydd. Ac yn chwaraeus ac yn ddoniol ac yn ffantastig. A sôn am hynny, sôn am Lewis Morris yn... fel gelyn malwod, ffantastig. Gallu bod yn chwaraeus ac yn ddoniol. Oedd o'n sgwennu rhyddiaeth yn wych, neu ni orffen efo tamed o rhyddiaeth o chanol sgwennu fo. Mewn llawysgrif, oedd o'n byw yng Nghaergybi, a dyma ddisgrifiad Lewis Morris o Gaergybi. Mae'n wrth y modd, mae rhywbeth am hyn sy'n wir yn apelio at Wyt ti'n gyfarwydd gyda llaw cyn bod fi'n darllen hwn a disgrifiad Jonathan Swift, awdur Gulliver's Travels, yn cael yn stuck yng Nghaergybi. Ti'n darllen hwn? Mae'n un o'r pethau mwyaf doniol erioed, achos mae o'n cysau Caergybi. Os ydych chi'n gwrando ar hwnna, ydych chi ddim wedi darllen hwnna. Cerwch chi chwilot am Jonathan Swift. Mae'n werth i gymharu ar ddisgrifio'r hwn, achos dyma Gymro o Sir Fôn yn byw yng Nghaergybi ac yn disgrifio'r Caergybi fel hyn. Mae'r dref yn gorwedd ar fin y môr ar godiad hael ac yn cynnwys un ficar a'i glochudd, 2 fydwraig, 3 thu i letua dieithriad ac ynghylch 40 o fan gytiau cyfethach, 1 brandy house. Ynghylch 12 o swyddogion tollfa'r brenin i gadw'r trigolion yn lled onest. 1 seismon, 2 gwnstabl, 1 sgrifennydd i wneud llythyrau cymyn y dref, a notes o gytundeb, 1 fiddler, 1 surgeon barber dysgiedig ac 1 periwigwr. Ffantastig. 3 gof, 1 chwarelwr, 1 coper, 3 seinar, wmbreth o wragedd gweddwon, 1 hen golector gwedi droi heibio am ei ddaioni, 2 sgowl ragorol, 20 pysgodwr heb ddim i'w wneithur, 2 siopwraig, 2 bedler, 27 o longwyr gwedi ei rhwymo wrth dinau ei gwragedd, 1 glasiwr, 1 cryf, 1 gweheidd, rhai lladron, 1 teiliwr a 2 ŵr bonheddig a darn. 2 geneth landeg, 6 o hen wrachod hyllion, 8 o longwyr logwyr cyffyla a gwragedd ei rhain, rhai teg, rhai hagyr, rhai glân, rhai bydron, rhai union, rhai ceimion, rhai sobron a rhai'n feddwon, llawer o foch a mwy o gŵn a chathod, ynghylch dwsin o ddefaid y gwartheg ac ieir wrth raffau, 2 ysgol i ddysgu blant dygnu a rhegi yn esgus darllen. Bysa dim mor bell a Jonathan Swift na ni. Ffantastig. A mae'n ddychan, mae'n rheb. A'r math o hiwmor
eitha sophisticated o'r ffordd, yn rhestru ac yn rhestru pob peth ac yn creu hiwmor o'r fynd i fanylion. Fantastic. Fantastic de. Fantastic. A pethau bach fel, 2 ŵr bonheddig a darn. Darn, tamad o un ŵr bonheddig arall. Pethau fel, wych iawn iawn. A lot o hwyr, felly, mi oedd y Morrisiaid wedig Lewis Morris, y ffasiwn amrwyaeth, sgwennu rhyddiaeth, barddoniaeth rhydd, barddgaeth, ysgol heictod, cyhoeddi ac yn y blaen. Ond hefyd, mi oedd llenyddiaeth Gymraeg o dragwydd o bwys iddo fo. Oedd yn astudio llawysgrifo, oedd eisiau ail-gyhoeddi trysorau llenyddol o'r hen oesa ac gyfodi'r hen safona. Ond oedd o hefyd yn cael hwyl o sgwennu de. Ffantastig. Dwi wir wedi mwynhau cyflwyniad cyntaf o'r diwedd? O'r diwedd i Morrisiaid Môn. Ffantastig, Jerry. Wir yn mwynhau clywed mwy am Lewis Morris. Edrych ymlaen i ddysgu lot mwy dros y podilediadau nesaf. Felly, diolch i ti. Diolch i Richard Martin sy'n recordio a dewinydda mwyn siŵr bod chi'n gallu clywed a gwylio hyn. Diolch i chi yn anad neb am wrando, achos o'n i bai bod yna onball un o'n chi fyna, sa'n ni'n cael yr esgus i wneud o. Sa'n ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n deud wrth bobl am fodolaeth y pod. Deud bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, bod ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf ar am. Cofiwch fod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o'r penodau yma ar gyfer nation.cymru sy'n wirioneddol gwerth i ddarllen, a da ni'n gobeithio rhyw dro yn ei gilydd cael fersiwn Cymraeg o hyn i gyd ar glawr. Os dwi'n deud o am mhob podlediad, bydd o'n wir. Bydd o'n wir. Fe hyd. Na fo. Felly, gobeithio bod ni'n cael dod nôl at y Morrisiaid, ond gyda hynna, Jerry, hwyl am y tro i chi gyd. Hwyl fawr rwan.